Selamat pagi semua. Begulai dengan aku Marzella Sigai ba Berita Iban TVS jam 11. Kita terus ngagai isi berita. Siku indu deriba kerita kenari balat bakal pengudah kerita ya belantak ngau sebuah lori. Penusah jalai alunnya nyadi bak jalai rumah panjai Sebeliau Lubuk Antu, urung pukul 2 lemai kilah lemai hari 1. Pemesai bomba kanan 2 Jus Mandi bin Jamai BBP Betung Madah. Raban sidak udah dianjung ngagai palan penusahnya nyadi sepengudah nerima kangau ngenyit bekaul ngau penusahnya. Ko iya, raban bomba berguna timpuh pengelama 30 minit ngemansut ke induknya ti terpekul berdalam kereta ngena kerban retak. Induknya udah diserah ngagai ambulans hospital lalu dua ikut passenger lori ke belakang lori semina bakal mimit serta udah dibai EMRS bomba berubat ke klinik Merindun. Siku Indo tiba asal dari Bandar Baru Semarang udah ditangkap polis. Lebuh berubat ngagai hospital besai pengudah ngada ke Siku Ana. Ia udah ngaku diri salah ketegal ngelalai ke pengadang ngau muai anak ti diada ke ia dalam parit. Induknya dihukum RM5,000 atau ke 9 bulan jil maya hari Minggu. Pengudah berarti ke buah penemu hari pemesai pengelantang pendiau Mensia Mayuh, Court Magistrate Zaitun Anwar netap hukum ia dilepas ke. Tu berindik hari umur induknya udah manggai 21 tahun. Siku lutur te benung gawa merubat induknya madah ke ngagai polis sentang ia tenglalai ke diri ngada ke siku anak. Urang pukul 11 pagi laban darah nak ngetu pansut serta ngain ke kelai udah beranak. Tajapia, ia nak ngaku salah sebedau ulah ia ditemu maya siku anak mian induknya ditemu dalam parit di Bandar Baru Semariang urung pukul 7 lemai ndak jauh hari alai ia diau. Bangkai nembiak miannya dianjung ngagai Hospital Besai Sarawak ngambil ke ulih berjalai ke Pansik ke Silik lalu kes tu dekat ditasat ditih ke Seksyen 318 Kanun Keseksaan hukum jil ngagai 2 tahun serta hukum mata duit. Pengawal ngaga infrastruktur bakal jematan, ngayan ke penyiru perintah negeri ngagai rakyat di seluruh napi penanggul kelebih lagi di menua pesisir. Niti berita ti dipansut ke UKAS, Kawan Kunsil Negeri Adun Meradun Dato' Ding Kuong Hing, rambau berjadi ke jematan baru Rumah Serit Tanah Putih Mayari 5 tu tadi. Pengawal ngagak jematan ti bungkus RM100,000 hasil dari program Transformation Menua Pesisir RTP. Nyalai penemu jematan tu ila dekat mata temuai datai ke rumah panjainya. Lalu perkara tu menggak ngemuntang ke penganik ti diau di rumah panjainya berjalai ke sebarang pengawak nintiang hari ngagai sebarang dur. Nangkan kenya ia megak ngarap ke penganik ti diau di rumah seritnya ulih nguna manah serta jaga infrastruktur enggau nakak pemanah. Bertemu baru. Kes denggi di Pelilih Sibu dah nurun 39% tahun tu. Perkara tu dikenuku ke pemesai pengerai bagi Pelilih Sibu Dr. Teh Jo Hun lebuh di randau pemberita Suara Sarawak kemari. Nyalai ia ngelalau mensia mayoh ngambil ke seruran nyaga pemersi bak kandang rumah sida. Tes minat 171 kes direkod ke dalam tempoh antara 1 Januari ngagai 14 November tu tadi enti dibanding enggau kes tahun yen kemari. Kes tu kuya ketegal mensia mayuh, kurang kerja pengawak berluar lebuh atur mindah bertagang PKP ti diterit ke perintah kenyau hari bulan Mac tu tadi dikena nagang pengelekai COVID-19. Nangkan kenya tu teteh megak madah ke nadai kes pemati direkod ke ketegal sakit denggi diripot ke di menua tu lalu nakak dia tu nadai kompaun dipansut ke ngagai pengempu kedai atau ke rumah ti bisi kaul enggau sakit denggi. Perintah Sarawak ngelanjarkan diskaun bil air nyentuk bulan Disember 2020 dikena ngelempung ke tating penusah rakyat ketegal pandemik COVID-19. Ngambil report dari Berita Harian, Menteri Utiliti Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom nengah penerang ia madah ke diskaunnya bak baru pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS. Berebak ngaunya, Perintah Sarawak udah merik diskaun bayar bil air di Sarawak ungkup tempoh 1 April nyentuk 30 September 2020. Kau penyampau subsidi urang 24 juta ringgit. Nambah kenyak kuya pakej BKSS ti merik diskaun bil air tu dekat merik penguntung ngagai urang 600,000 ikut pengguna air di Selampur Sarawak. Sempenyampau urang 10 juta ringgit agi diguna ungkup tempoh ngelanjar hari bulan Oktober nyentuk Disember tahun tu. Menterinya dekat nentu ke Sarawak bisa akses 100% utility tu dipercaya berkualiti serta tegap manggai buat tahun 2025. Perintah besai diansa ngambi chara ngengkahka Serikat Kredit enggau Pajak ba baruh Akta Servis Pekara Wang. Presiden Ejen Gerempung Dagang Temuai Malaysia Mata Datuk Tan Kok Liang nyemetak madah, pekara tu ngambika ngaul perintah kena nentuka Serikat Kredit enggau Pajak ulih ngelanjarka moratorium sepemanjai timpuh pandemik Covid-19. Pekara tu tebantai berindik ari Serikat Kredit enggau Pajak enda ngelanjarka nya nitih ke dipadah Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ku iya, bisi 10,000 iku pengemeran bas diatu berutang nyentuk manggai 3 bilion ringgit taja enda beoperasyen kenyau ari bulan Mac ketegal Covid-19. Lalu sida tetap dipinta mayar pulai duit jali ngagai Serikat Kredit enggau Pajak. Mata mantaika pekara nya pengudah menerima komplain Serikat Kredit enggau Pajak bejalaika atur kediri bekawal enggau moratorium. Serikat tu dipeda enda nitih ke gerah ti udah dipansutka Bank Negara Malaysia. Ia mansutka jaku nya ba penerang media sehari tu. Lenyau pengawa ukai perkara ke mudah diterima sesiku orang. Kelebih agi tu nyadi ketegal empas krisis ekonomi. Ukai seminanya aja sida nadai penatai pemisi lebuh nadai pengawa ke tau ngasuh. Tating belanja majak berat. Hasil survey ti dipejalai ke Emir Research Sdn Berhad ba suku ketiga 2020 ngagai 2096 iku responden mandang ketujuh perkara pemadu ngasuh rakyat Malaysia irau ati lebuh napi pandemik COVID-19. Pandemik tu ngeruga penumbuh ekonomi di menua tu ngau dunya. Pansik nyemaga ngayan ke 85% responden pemadu irau lebuh lenyau kerja. 81% irau kena rampit COVID-19 ke baik pengerja pengawa menua luar. Agensi nyemadah 80% irau tentang kualiti pelajar ke berpanggai kena cara baru ianya nengah internet. Sida ngemerat ke perkara tu ngambil ke anak ulih nerima cara pelajar ke berkualiti. Kelimparnya 80% rakyat irau gaji sida nak cukup, 75% tentang kualiti nyaga pengerai, 72% tentang tikas pengerai mental, ngau 71% ngantik timpuh bertemu lutur. Surveinya ngau responden dari semua rakyat di Malaysia nyengkaum Sabah, Sarawak ngau wilayah persekutuan. Emir Research Sdn Berhad masuk ke jago tu nengah Siti Penerang Maya hari Satu. Nyaja lansa berita Iban hari aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.